Cześć, w roku 1999 sporo się działo. W świecie technologii komputerowych również mieliśmy ciekawe przełomy, szczególnie pod koniec roku w grudniu działo się naprawdę dużo. Zapraszam Was na wspólny projekt budowy całkiem od zera potężnego peceta. Lista komponentów jest naprawdę imponująca. Zebranie wszystkich tych części było niemałym wyzwaniem, a szczególnie trudny i drogi w zdobyciu okazał się jeden komponent. Będziemy budować i testować najpotężniejszego peceta z roku 1999, godnego nowego milenium. Powiedziałem godnego. Zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie oczywiście obudowa, bez niej się nie obejdzie. To, co widzicie aktualnie na przebitkach, to goły stelaż, wyczyszczony, umyty, zachowany w bardzo dobrym stanie. Jest w formacie Tower, stworzony dla komputerów nieistniejącej już marki Peacock. W ten wzór pakowano głównie Pentiumy 2 oraz Pentiumy 3. Postawiłem na współczesny zasilacz i to jedyne odstępstwo od pierwotnych założeń. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Potrzebujemy zasilacz z mocną linią 3,3 oraz 5V. Dobrze sprawdzi się np. Fortron o mocy 350 W i certyfikatem 80+. Pentium 3 800EB wydany 20 grudnia to najmocniejszy dostępny w 1999 roku procesor konsumencki. Wybrałem model już na socket 370, ale dostępny był również wariant na slot 1. Procesor należy do rodziny Coppermine, pracuje z zegarem 800 MHz. Pamięć cache L2 względem poprzedniego P3 z rodziny niżej została zmniejszona do 256 KB, ale od teraz jest wbudowana w rdzeń procesora, co gwarantuje zdecydowanie szybszy do niej dostęp. Zmniejszony został również proces technologiczny, ponownie zwiększając ogólną wydajność. Płyta główna Totem VA370F w formacie i standardzie ATX oparta jest o chipset VIA Apollo Pro, a pierwsze wydania i BIOS datowane są na końcówkę roku 1999. Szybkość magistrali to 133, obsługuje pamięci SDRAM, a GP4 jest wbudowane audio, z którego korzystać nie będziemy, oraz pokaźna liczba złączy PCI. Chłodzenie to prawdziwy hit, przepiękny Titan Majesty to w dodatku nowy leżak magazynowy na socket 370. Chłodzenie jest z przełomu roku 99 i 2000. W recenzji z maja 2000 roku autor porównał chłodzenie z boksowym na przykładzie podkręconego Celerona 433. W innej recenzji znalazłem zestawienie trzech topowych modeli. Tutaj Titan również nieznacznie wygrywa. W dodatku chyba bez cienia wątpliwości prezentuje się najlepiej. W 1999 roku w komputerach najczęściej mogliśmy spotkać pamięć RAM w przedziale 64 MB do 128 MB max. Gry zwykle nie wymagały więcej niż 32 MB, a w roku 2000 liczba ta wzrosła do 64 MB. Przygotowałem więc moduł od Kingstona 256 MB o domyślnym taktowaniu 100 MHz i opóźnieniach CL2. Kości powinny działać stabilnie, również z taktowaniem zgodnym z naszym FSB 133. Debiutujący w 1999 roku dysk IBM DeskStar 75 GXP pracuje z prędkością 7200 obrotów na minutę, posiada duży bufor o pojemności 2 MB i obsługuje interfejs UltraDMA 100. Mój egzemplarz jest 30 GB, występowały warianty od 15 do 75 GB. Najczęściej w komputerach z roku 99 można było spotkać dyski o pojemności 8 do 10 GB, miejsca więc nam nie zabraknie. W znalezionej recenzji z 2000 roku autor nie może wyjść z zachwytu nad propozycją od IBM, dając mocne 10 na 10. Tym modelem IBM stał się niekwestionowanym liderem na rynku wydajności HDD, ale do czasu, bo dyski zaczęły masowo padać tak szybko, jak szybkie były. To ciekawa historia, praktycznie kalka zeszłorocznej akcji z Intelem. Redakcje już pod koniec roku 2000 zaczęły zadawać pytania. Firma IBM odmówiła jednak przyznania się do problemu z modelem 75 GXP
odmówiła zwrotu pieniędzy oraz odmówiła podania jakichkolwiek informacji. Pod koniec roku 2000 dyski otrzymały więc nową redakcyjną nazwę Dead Star. Seria tych dysków to jeden z powodów gwałtownego upadku IBM poprzez spadek zaufania użytkowników. Znalazłem ciekawy komentarz użytkownika tego modelu z połowy 2003 roku. Szczególnie moją uwagę przykuł ten fragment. Jaki jest sens posiadania najlepszego dysku twardego, jeśli nie wiesz, jak długo będzie działał? Pokazuje to, że jeszcze w połowie 2003 roku dysk wydajnościowo był konkurencyjny, tylko nikt już nie chciał go polecać. Mój egzemplarz ma się jednak dobrze, mamy więc bez cienia wątpliwości najszybszy dostępny dysk. Lecimy dalej. Teraz napędy, potrzebujemy stacji dyskietek 3,5 cala. Tutaj bez większych historii wziąłem pierwszą z brzegu, zachowaną w bardzo dobrym stanie i pasującą kolorystycznie do naszej obudowy. Dużo ciekawiej jest w przypadku napędu optycznego. DVD w komputerach raczkowało, a jedną z najlepszych propozycji w ofercie mógł się pochwalić Creative ze swoim modelem o prędkości razy 6 z marca 1999 roku. Prędkość odczytu dla CD w tym modelu wynosiła 32 razy, napęd jest trudny do zdobycia, mój egzemplarz wyrwałem na OLX-ie. Sound Blaster Live to jedna z najlepszych, jeśli nie najlepsza karta dźwiękowa dla systemu Windows 98. Prawdopodobnie w jakimś wariancie taką kartę w swoim PC miał każdy z Was. Większość gier pod Windowsa będzie świetnie brzmiała na tej karcie dźwiękowej. Dodatkowym atutem jest świetna, dużo lepsza niż u konkurencji kompatybilność w DOS. Gry takie jak Doom czy Duke Nukem 3D brzmią świetnie. Zakupiony model to CT4760 i wyróżnia się pozłacanymi złączami jack. To jest, drodzy widzowie, RTX 5090 ubiegłego wieku, pierwszy w historii GeForce Model 256 z pamięcią 32 MB. W październiku roku 1999 ukazał się wariant z pamięcią typu SDRAM, a w grudniu dołączył dużo szybszy wariant z pamięcią typu DDR, który posiadam w swojej kolekcji. W chwili debiutu pozamiatał konkurencję oraz samego siebie, przebijając TNT-2 Ultra. O ile w 640 na 480 konkurencja jako tako dawała radę, to już w wyższych rozdzielczościach 1024 na 768 czy wysokim 1600 na 1200 konkurencja nie miała podjazdu, nawet w takich grach jak Quake 3 z OpenGL. W DirectX ta przewaga była jeszcze wyższa. Mój egzemplarz to Elza Eraser X2, podstawowy projekt bliski wersji referencyjnej. Jest to wczesna wersja i posiada najlepsze dostępne kości DDR od Infineon. Radiator jest klejony bezpośrednio na chipie GeForce, bez użycia jakiejkolwiek pasty termoprzewodzącej. To błąd, który popełni większość producentów. Uniemożliwi to radiatorowi rozpraszanie większej ilości ciepła. Nie ma to jednak większego znaczenia, jeśli nie planujemy agresywnego OC. Producent jednak zostawił nam furtkę i chłodzenie z odrobiną cierpliwości przy demontażu starego radiatora można wymienić. Miejsce na montaż kołku wentylatora jest przygotowane. Jeśli jesteś spostrzegawczy, na pewno zauważyłeś brak jednej łopatki na wentylatorze. W przyszłości będę musiał to wymienić. Przyrost wydajności widać dobrze na wykresie na przykładzie gry Shogo. W niskich rozdzielczościach Voodoo 3, Rage Fury czy TNT-2 trzymają się dobrze. W 1024 na 768 GeForce zaczyna odjeżdżać, nawet w swoim słabszym wydaniu z pamięcią typu SDRAM. W rozdzielczości 1600 na 1200 mamy już przepaść. Problem pogłębia się jeszcze bardziej w Quake'u 3, różnicę widać już nawet w 640 na 480. Mimo iż pod koniec 1999 roku gwiazda 3DFX-a świeciła coraz słabiej, nie możemy budować najlepszego w historii PC bez Voodoo na pokładzie. Nadal sporo gier wykorzystuje autorskie API Glide od 3DFX-a. Gry te właśnie z wykorzystaniem Voodoo wyglądały najlepiej. Idealnie do tej konfiguracji sprawdzi nam się Voodoo 2 na złączu PCI. Ale chyba nie jeden. Proponuję dwa połączone w SLI. Para Voodoo 2 daje nam wydajność zbliżoną do podstawowego modelu Voodoo 3. Czas na montaż. Wykorzystam wąskie taśmy do stacji dyskietek, dysku oraz napędów. Jest to drobna niezgodność. Takie taśmy pamiętają bardziej erę Pentiumów 4, ale pozwolą nam lepiej wyeksponować komponenty komputera. Zaczniemy od montażu napędów. Niestety Creative jest typowo dla tego modelu pożółknięty i nawet chciałem go wybielić, ale mam obawy co do trwałości napisów. Jeśli macie doświadczenia w wybielaniu, dajcie znać w komentarzach, jak najlepiej to zrobić i czy w ogóle da się to zrobić, by napisy przeżyły.
Stacja dyskietek pasuje już kolorystycznie do obudowy niemal idealnie. Przykręćmy teraz wszystko. Teraz płyta główna, na początek pamięci i procesor. W momencie nagrywania tego fragmentu nie dotarło jeszcze chłodzenie i zasilacz, dołożę je później. Procesor ładnie siedzi w sokecie. Zaślepkę portów dopasowałem z innej płyty głównej, ale pasuje idealnie. Dla purystów językowych może powinienem powiedzieć bardziej maskownica portów. Sporniki czy może kołki dystansowe przygotowałem już wcześniej i montujemy płytę. Ładnie leży, teraz musimy dokręcić tylko 6 śrub. Zapomniałem jeszcze o baterii do podtrzymywania BIOSu. Żeby całość wyglądała estetycznie, dołożę czarne przedłużki do Molexów i miękki czarny 20-pinowy przewód zasilający oraz wspomniane już wąskie taśmy. Przydadzą się oczywiście również opaski. Tak to mniej więcej wygląda. Dysk zamontowałem powyżej stacji dyskietek, prezentuje się lepiej. Przerobiłem również położenie kabli z frontu obudowy i wyprowadziłem je dołem. Teraz po kolei nasze karty. GeForce już siedzi, Voodoo 2, łącznik od SLI i karta dźwiękowa. Prawie gotowe, pozostało dołożyć tylko zasilacz i chłodzenie procesora. Najlepszą część zostawiłem na koniec. Stary komputer bez naklejek, na pewno nie mój. Na koniec jeszcze logo GeForce'a i mamy. Gotowe, finalny efekt ocencie teraz sami. Zapraszam do komentowania, dajcie znać co wy byście zmienili oraz zachęcam do subskrybowania kanału. Podsumujmy jeszcze specyfikację naszego komputera z końcówki roku 1999. Komputer mamy już złożony, zaczniemy od nostalgicznej instalacji Windowsa 98 w wydaniu drugim, ale nie tego, którego widzicie za moimi plecami. Jest to też fakt 98 SE, ale upgrade z Windowsa 95 i 3.11 w dodatku w wersji angielskiej. Skorzystamy z popularnego Windowsa 95 wydanie drugie. Wgramy sterowniki, zajrzymy do benchmarków i oczywiście pogramy w gry. Sprawdzimy również, jak na tle GeForce'a 256 wypada duet połączony w SLI Voodoo 2. Komputer działa i co pierwsze przykuło moją uwagę, jest wyjątkowo cichy. To oczywiście główna zasługa współczesnego zasilacza już z wentylatorem 120 mm i w mniejszym stopniu nowego chłodzenia na procesorze. Dyski oraz napędy wykryte zostały prawidłowo, procesor pracuje z nominalnym taktowaniem 800 MHz, w BIOSie zmieniłem opóźnienia dla pamięci na CL2, datę zostawiłem na roku 99, wyłączyłem zintegrowaną kartę dźwiękową oraz ustawiłem AGP razy 4. Po utworzeniu partycji dla naszego dysku mogę przejść już do instalacji Windowsa. Widok instalatora systemów z rodziny 9X ma w sobie niesamowity ładunek nostalgii. Możemy skorzystać z ustawień standardowych lub dostosować funkcje systemu i programy pod siebie. Pomagało to z pewnością zaoszczędzić cenne miejsce na mniejszych dyskach twardych. Żeby Was nie zanudzać, cały proces przyspieszę, instalacja chwilę zajmuje, komputer jeszcze kilkukrotnie uruchomił się ponownie. Jesteśmy w pulpicie, jak widać są spore braki w sterownikach, właściwie to nie ma nic. Na początek zawsze warto przerzucić zawartość płyty z instalatorem Windows, tak by później po 10 razy nie wkładać jej do napędu. Windows 98 wspiera już natywnie USB, co jest ogromnym ułatwieniem. Musimy tylko zainstalować sterownik, pendrive nie działa tutaj plug and play, a po chwili mamy już w pełni działający dodatkowy dysk i nieograniczone możliwości.
Zainstalowałem sterowniki dla chipsetu, karty dźwiękowej GeForce'a, od razu widać, pary Voodoo oraz aktualizowałem DirectX aż do wersji 7. W programie AIDA32 widzimy, że nasz GeForce faktycznie posiada lepszą pamięć. Oznaczenie procesora graficznego to NV10 DDR. Pamięć RAM natomiast pracuje z częstotliwością 133 MHz i opóźnieniami CL2. Wraz z premierą GeForce'a Nvidia wydała kilka ciekawych dem technologicznych. Bubble miał na celu pokazanie możliwości generowania efektów odbicia. Drugi o nazwie Gra sfundował nam wycieczkę rodem z mrówki Z. W tym demie mogliśmy manipulować pogodą i obserwować, jak obiekty reagują na nią w czasie rzeczywistym. "3D Mark" swój pierwszy benchmark wydał właśnie w 1999 roku i na tamten czas, jeśli oczywiście miałeś na czym to odpalić, wyglądał imponująco. W 3D Mark 2000 na standardowych ustawieniach uzyskujemy 5200 punktów. Wynik ten można jeszcze spokojnie poprawić. Dla porównania poprzednik TNT2 Ultra uzyskiwał plus minus 2500 punktów. Największą popularność zdobyła jednak późniejsza odsłona z roku 2001, a dokładnie 2001 SE. Na tym wydaniu wszyscy testowali swoje pecety jeszcze dobrych kilka lat po premierze, a 3D Mark stał się na długie lata wyznacznikiem wydajności pecetów. Chyba szczególnie w pamięć zapadał fragment inspirowany Matrixem. Benchmark ten dobrze skalował się do nowszych kart, na przykład na moim GeForce 4 Ti potrafi wyglądać tak. Zaczniemy od czegoś łatwego i nieco starszego. Quake 2, nasz duet Voodoo 2 czuje się tutaj jak ryba w wodzie. Po czym najlepiej poznać, że SLI nam działa? Rozdzielczość ekranu. Na pojedynczej sztuce nie możemy ustawić nic powyżej 800×600. Gra na oko działa powyżej 60 fps i to przy wysokim 1024×768. Zaraz to jeszcze sprawdzimy. Quake posiada wbudowany benchmark. Duet Voodoo 2 wyciąga 68 klatek, GeForce tutaj skrzydeł nie rozwinie i jest to tylko 79 klatek. Po co właściwie nam to Voodoo, zapytacie? Od 1996 roku, gdy Voodoo wyznaczał standardy na rynku grafiki 3D, sporo gier wykorzystywało autorskie API Glide od 3D-Wixa i te gry w połączeniu z Voodoo często działają po prostu lepiej. Dobrym przykładem może być Turok Dinosaur Hunter przygotowany z myślą o kartach Voodoo. Pierwotnie gra wyszła w marcu 1997 roku na Nintendo 64. Prawdziwy pokaz grafiki zaprezentowała jednak w grudniu wraz z premierą właśnie na pecety. Turok to klasyczny FPS bazujący nadal na rozwiązaniach z Dooma. W porcie na PC nie mamy aż tak agresywnego zamglenia i widoczność jest dużo lepsza niż na konsoli. Quake 3 wydany pod koniec 1999 roku to już pokaz dominacji GeForce'a 256.
Na ustawieniach wysokich i rozdzielczości 1024 na 768 możemy mówić o w pełni komfortowej rozgrywce. Duet Voodoo na tych samych ustawieniach graficznych jest niegrywalny. Dopiero zmiana rozdzielczości i przejście na 800 na 600 i obniżenie ustawień graficznych pozwala na komfortową rozgrywkę. Zostawmy już teraz Voodoo i skoncentrujmy się na prawdziwych hitach z roku 99-2000. A do tych niewątpliwie należy Colin McRae Rally z 2000 roku. Ustawienia wymaksowałem, Subaru Impreza i lecimy. Mam nadzieję, że teraz nie ośmieszę się za bardzo. Colin 2 to mieszanka arcade'owo-symulacyjna i jazda wcale nie jest taka prosta. Ale zobaczcie, jak ta gra dobrze wygląda, nic nie straciła, aż mam ochotę się tutaj zatrzymać i już Wam więcej nic nie pokazywać. Na wysokich ustawieniach możemy tutaj wykorzystać pełnię potencjału GeForce'a 256. W rekomendowanych wymaganiach producent zalecał właśnie GPU z pamięcią 32 MB. A oto cytat jednej z redakcji w dniu premiery. Próba uzyskania płynnej animacji w Colin McRae 2 może wydawać się jeszcze bardziej stresująca niż walka o mistrzostwo na najwyższym poziomie trudności. Będziesz potrzebował komputer najwyższej klasy. Jako ciekawostkę dopowiem, że na widok z kokpitu mało kto się decydował, ponieważ półprzezroczysta szyba powodowała gwałtowny spadek klatek na słabszych kartach. Oczywiście na GeForce 256 tego nie zauważymy. Kolejny klasyk Need for Speed Porsche w wydaniu na PC to jedyny port tej gry warty uwagi. To tytuł zupełnie inny niż na konsolę. Moja ulubiona 944 w kolorze żółtym i zapraszam do Francji. Styl jazdy jest tutaj ponownie mieszanką prób symulacji i arcade. Grafika dobrze się zestarzała, jazda z widokiem z kokpitu dawała sporo frajdy. Kolaboracja z Porsche przyniosła grze ogromny sukces, począwszy od starych wolnych modeli 356, aż po szybkie 911. Niesamowicie solidna gra, która ustawiła poprzeczkę bardzo wysoko. Rok 2000 to również Tony Hawk's Pro Skater 2. Oczywiście nie mogłem pominąć takiego klasyka. W rekomendowanych wymaganiach miał już GeForce'a 256, ale oczywiście lepiej lub gorzej działał praktycznie na wszystkim. Graficznie mocno się postarzał, ale nadal jest niesamowicie grywalny. Gdybym miał tylko więcej czasu, z pewnością spędziłbym wieczór cykając kickflipy i grindując na poręczach. EA Sports. It's in the game. Rok 1999 to oczywiście kolejne wydanie symulatora piłki od EA, tym razem FIFA 2000. Ta wersja to bardziej ewolucja poprzedników, na ciekawsze usprawnienia trzeba było poczekać jeszcze rok, niemniej jednak jak każda FIFA ma w sobie coś wyjątkowego. Graficznie wygląda to średnio, chyba nie dużo lepiej od poprzedniej części. Na koniec tytuł, którego zabraknąć nie mogło, jedna z najbardziej przełomowych gier w historii branży. Wydany pod koniec 1998 roku, Half-Life, podobnie jak Doom przed laty, zrewolucjonizował podejście do FPS-ów, wprowadzając narrację na zupełnie nowy poziom. Gra rezygnuje więc z tradycyjnych przerwników filmowych, zamiast tego rozwijając narrację poprzez interakcję z otoczeniem i postaciami niezależnymi. Na naszym GeForce na najwyższych możliwych ustawieniach oczywiście działa doskonale.
Z ciekawości sprawdziłem jeszcze pierwszą część Mafii. Czy gra już wydana znacznie później, bo w połowie 2002 roku na GeForce 256 będzie działać? Przypomnę, że w 2002 roku mieliśmy już chociażby taką kartę jak GeForce 4 Ti z pamięcią 128 MB. Can I join you? Mafia. Dla tej gry warto było mieć peceta. Są gry dobre, bardzo dobre i jest Mafia. Sorry for the delay, but I didn't want anybody seeing me, if you know what I mean. What can I get you, sir? Just a coffee. Coming right up. It's not my habit to sit with people like you. Got a business proposition for you, detective. Jestem zaskoczony, ustawiłem dość pochopnie rozdzielczość 1024x768. Detale może nie na maksa, ale w większości wysokie i gra działa bardzo płynnie. Jest w pełni grywalna na GeForce 256 z pamięcią DDR. Nie wiem jak byłoby w przypadku pamięci SDRAM. Dzięki za uwagę. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę. Zapraszam również do sekcji komentarzy. Trzymajcie się, pozdrawiam. Mani z kanału Manitech i już niebawem kolejne materiały. Do usłyszenia. I used to be a taxi driver. Even though I wasn't making much and I worked from dawn to dusk, I was glad to be working. It was a bad time and some other people were worse off than me. It was that very taxi that drew Salieri's people to me in the first place.